Demokraatit Folketingimut ilaasortaatitaqanngisaannarnikuupput. Maannali piareersimappat partiinullu allanut naleqqiullugu anguniagaat qanoq allaanerussuteqartigippat? Apeqqutit ilaatigut tamakkua minutsini 40 tulliuttuni akissutissarsinnaassavagut, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivakka Demokraatit Folketingimut qineqqusaartitaat tassaasut Ane Lone Bagger, Niels Thomsen aamma Aviaja Karlshøj Poulsen. Siullermik Ane Lone. Demokraatit Folketingimut ilaasortaatitaqanngisaannarnikuupput. Qanormi iliussuisi misilittagaqarisilu Folketingimut ilaasortaatitaqassagussi? Uanga oqarnianngilanga misilittagaqanngitsugut. Politikkikkut tamatta immikkut misilittagaqarpugut. Kommunimiikkutta immaqaluunniit Inatsisartumiikkutta. Taamaattumik isumaqanngilanga misilittagaqanngivissorluta. Aviaja, illimmi? Ukiut marluk ilinniaqqaassanngiliuk suleriaaseq qanoq innersoq Folketingimi? Jo, taamatut isumaqartoqartoqarsinnaavoq. Kisianni uanga isumaqarpunga ilinniarninni sulinikuuvunga studenterpolitikkatigut, taamanikkut uddannelsesstøttereform suliarineqarmata suliaq taanna ilaaffigisorujussuuara aamma maani nunatsinni, tassani ilinniagaqartorujussuuvunga. Kisianni aamma isumaqarpunga imaanngilaq inuusuttuugaluarluni pitsaaneq eqqarsaateqaraanni, sulerusoraanni, tamatta politikkimut ilanngussinnaavugut. Aap. Niels Thomsen, ilissi partiinut allanut sanilliullusi qanoq allaanerutigivisi anguniakkassigut? Anguniakkagut soorunalimi immaqa assigiinngitsuupput, kisianni aamma malugisarunaavoq suleqateqarniarnermut tunngasoq. Tassa anguniakkat qanoq piviusunngortinnissaannut suleriarnissaq malugivara partiininngaanniit allaninngaanniit allaaneruffigalutigu. Aap. Ane Lone Bagger, Folketingimut ilaasortaalluassagaanni suut ukua pikkoriffigineqartariaqartut? Uanga isumaqarpunga piginnaasat pingaarnerit ilagissagaat angusaqarusussuseqarneq, suleqateqarusussuseqarneq, inerisitaqarusunnerlu. Aamma periarfissanik ujarlersinnaaneq aamma isumaqarpunga ilagissagaat. Aap, suumita periarfissat? Tassa uani eqqarsaatigivakka suleqatigiinnissat assigiinngitsut. Partiit allaappata immaqaluunniit eqimattat ataasiakkaajuppata suleqatigiinnissinnaanermik periarfissarsiullaqqinneq aamma piginnaatitaaffiit pisariaqartussaassapput. Niels Thomsen, suut ukua pikkoriffigisariaqartut Folketingimut ilaasortaalluassagaanni? Politikkikkut sulitilluni pingaaruteqartorujussuuvoq tunniutiannginnissaq. Politikkikkut sulilluni ilaatigut siunnerfiit kusanartorigaluakkat amerlanernik isumaqatigineqanngikkaangata anorersuarsiortutut misiginartarpoq. Kisianni tassanerpiaq inuttut qanoq sananeqaateqarnerluni pingaaruteqartorujussuusarpoq. Tassa siunnerfeqarluni ersarittunik ilaatigut aamma sangujoraqqaarluni angunissaa taanna tunniutiinnarfiginnginnissaa. Aviaja, illimmi? Suut ukua Folketingimut ilaasortaalluassagaanni pikkoriffigisariaqartut? Tassa isumaqataavunga soorunami Ane Lone Nielsenip oqaatigisaanni. Kisianni aamma isumaqarpunga nutaanik misilikkusukkaanni imaluunniit nutaanik eqqarsaatigaanni tunuarfigissanngilarput taanna misilissallugu ilaa. Aqqutit nutaat taamatut misilitsigit malersussavagut taamatut. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Ane Lone, illimmi? Assersuutigalugu Folketingimut isersimagutinngooq. Innuttaasut maani nunatsinni qanoq ilillutit malugisinnaavaat illerpiaq Folketingimut ilaasortanngorsimasutit? Uanga isumaqarpunga maattoq Folketingimut isertup aamma pisussaaffigereeraa nunatsinniittunut innuttaasunut siammarterinissaq sulianut assigiinngitsunut tunngatillugu. Niels Thomsen, illimmi? Qanoq ilillutit malugisinnaavaat tassa illerpiaq Folketingimi ilaasortaasutit? Politikkikkut sulinerup nuannequtaa uaniikkami angusaqartariaqartaratta, ila qineqqusaartoqartarpoq, angusanik tunniussisinnaasariaqarpunga qinersisartunut. Folketingimut isissagaanni imaappoq amerlasuunik qinerneqarsimasariaqarpoq. Aamma taakkua qiviarsinnaassagaanni qineqqusaarnermut neriorsuutigisimasanik angusaqarsimanissaq, ila taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava Folketingimut isissaguma aqqut una atussavara neriorsuutigisama piviusunngortinniarneratigut taava aamma taakkua angusat, ila inernerit innuttaasunut taakku takutittarlugit. Tassani ima tigussaasunngortissagaanni qineqqusaarutigisatta ilaat piviusunngortinnerisigut assigiinngitsutigut aamma nunatsinni atukkat aamma tassuunakkut sunnerneqartussaapput. Assersuutigalugu immaqa sulissutigineqarsinnaavoq politiinut tunngasut, qanoq kriminalforsorgimut tunngasut, ullumikkut ilaatigut tamakkunani atugassarititaasut killeqartumik pitsaassuseqarput, kisianni pitsanngortikkaanni allaat nunaqarfinni aamma sunniuteqarsinnaagami soorlu kommunefogedit eqqartorneqartarput ila taakkununnga atugassarititaasut ilaatigut killilimmik pitsaassuseqartut. Tassa angusanik angusaqartilluni taava innuttaasut taanna assigiinngitsutigut malugissuaat. Aviaja illimmi Folketingimut isissagaluaruit innuttaasut assersuutigigutsigu nunaqarfiit ilaanninngaanneersut qanoq malugissuat? Ja. Tassani Niels isumaqatigivara. Tassa ukua ila akisussaatit suli tigumikuunngisagut Danmarkiminngaanniit. Taakkua qaffarsinnaagutsigit ingerlaannaq maani nunatsinni malugissavarput. Akisussaatit ilai Danmarkiminngaanniit ingerlanneqarluarpallaanngillat. Taakkulu taannalu isigisariaqarparput, pitsaannerunngortariaqarami taanna soorunami, maanilu ingerlaannaq taanna malugissagaluarparput. Soorlu suut ingerlalluarneqarpallaanngitsut assersuutigisinnaavigit? Soorlu ila una Nielsi pigaa, eqqartuussivik politeeqarfillu, ila taanna Danmarkiminngaanniit aqunneqarpoq massakkut. Taavalu imaattussaagaluarpoq uanga isummanni assigiissagaluarpoq soorlu Danmarkimi naleqqiullugu. Kisianni maani nunatsinni misigivarput soorlu tamakkua sagsbehandlingstid sivissorujorujorujussuusut, sulisunik amigaateqartut tassuuna, aningaasanik amigaateqartut tassuuna. Politiit aningaasanik amigaateqarput. Danmarkiminngaanniit taanna massakkut isumagineqartussaavoq. Uagullu Folketingimi sulisut taanna marsertariaqarparput, sulissutigisariaqarparput kivinnissaanut. Qanormi iliorlutit aningaasaliissutit amerlanerusut pilersissinnaavigit? Tassami, tassani suleqatigiissussaavagut Danmarkimi danske partiit ila ataatsimeeqatigiissussaanik udvalgimeeqataalluta kivillugu taanna. Ane Lone Bagger, sooruna Folketingimut iserusuttutit? Uanga iserusuppunga sunneeqataarusukkama. Ukioq 2009-mi kalaallit namminersorneq eqqunneqarpoq Kalaallit Nunatsinnut. Tassanilu aamma pisussaaffilerpugut immitsinnut soorlu oqartussaaffiit, susassaqarfiit angerlaassugassagut nammineerluta aamma aningaasalersortussaagatsigit ingerlanneqarnerat eqqarsaatigalugit. Tassuunaannarluunniit imminut pisussaaffilerpugut, imaattoq. Politikkikkut eqeersimaartumik issiasoqarnissaa angorusullugu uanga aamma sassarpunga. Niels Thomsen, illit qineqqusaaqatigiit akornanni arlaata piginnaaneqarfiginngisaat suna piginnaaneqarfigaajuk? Assigiinngitsunik politikerit tamatta piginnaaneqarpugut. Assigiinngitsunik ikkumaarfeqarpugut. Uakua uani Folketingimi qineqqusaarnermi pingaartillugit immikkut aamma soqutigisakka tassaapput nunarsuarmioqatitsinninngaanniit Kalaallit Nunaat aatsaat taama eqqumaariffigineqartigivoq. Sila pissusiata allanngoriartornerata taavalu aatsitassatigut, uuliasiornikkut aatsitassarsiornikkullu pisuussutitta qanoq malitsigisaanik nunatsinnut soqutiginninneq aatsaat taama annertutigivoq. Tassa periarfissat aajukoqalaarsuupput ila. Taakkua periarfissat uagut inuiattut nammineerluta atorluarnissaat isumagisariaqarparput. Taanna ilaatigut Folketingimi suliassaavoq. Inatsisartuni aamma suliassaavoq. Folketingimi suliassartaa uaniikkami ilaatigut nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkikkut sunniuteqarami. Qallunaat Nunaat ilaatigut oqartuartarput Kalaallit Nunaat peqqutigalugu nunamineeraagaluarluni annertuunngortinneqartartoq isumaqatiginninniarnerni. Qallunaat Nunaannut iluaqutaasumik. Aamma uani suliassaq uaniittariaqarpoq uatsinnut. Qallunaat Nunaat iluaqutigisarpaa, aali immaqa uagut nunatsinni iluaqutaasussaagaluaq. Tassani uagut Folketingimi ilaasortaasugut suliassarput uaniippoq. Qanoruna iliornikkut Kalaallit Nunaannut iluaqutaanerusumik isumaqatigiissutit ujartuiffigisinnaagigut. Soorlu. Taanna tigussaasunngortissagaanni soorlu dansk erhvervsliv isumaqatigiissuteqartarpoq ilaatigut immaqa USA-mi suliffeqarfinnut, imaluunniit nunanut assigiinngitsunut, assigiinngitsutigut kiffartuussisussanngorluni. Sooruna uagut ilaatigut ilinniarfeqarfinni akeqanngitsuni immaqa USA-mi pissarsiniarsarisinnaanngitsugut. Taanna periuseq misilikkaluarneqarnikuuvoq Igalikumi isumaqatigiissut. Assi kusanartoq, imarisaa immaqa killeqartoq. Anguneqarsinnaanngitsumik siunnerfilimmik immaqa ilaatigut isumaqatigiissusiortoqarsimavoq. Folketingimi sulisut tigussaanerusunngorlugu taavalu qulakkiivissorlugu angusaqarfiusumik inerititaqarnissaq, tassa taanna suliassaq ilagivaat. Qanormi iliorlutit taava anguniarsarissavigit? Soorlu assersuutigiinnarlugu aamma imatut oqarusuppunga politikkikkut pisunut malussarittuunissaq pisariaqarpoq. Politikkikkut pisut ullormiit ullormut nikittarput. Taava periarfissanik takkuttoqartuaannarpoq. Tassani ilaasortaatitatta Periarfissat taakku qaammammi ujartorsinnaasariaqarpaat. Tassunga ilanngullugu oqarusuppunga. Aalajangersimasumik pitoqqareerluni suleqateqarniarneq taanna taamannak periarfissarsiorsinnaanissaq killilersimaassavaa. Taamaattumik ilaatigut immaqa pituttuigani suleqateqarnikkut periarfissamik takunnilluni ujartuinissaq taanna aqqutissaavoq. Tassani soqutigiuaannartariaqarpoq unaavoq. Kalaallit Nunaata arlaatigut iluaqusersinnaanissaa qanoq ujartorsinnaavarput. Aviaja, illimmi qineqqusaaqativit akornanni, partiiqativit akornanni arlaata piginnaasarinngisaat illit suna piginnaasaqarfigaajuk? Isumaqarpunga ila ukiut qulit kingulliit Siumut Atassukkormiut issianikuupput. Massakkut namminersulernikuuvugut, Kalaallit Nunaat massakkorpiaq ukiut makkunani pissanganartorpassuit pipput maani nunatsinni ilaanniilli eqqaasaanik. Isumaqarpunga aamma Folketingimut allatut eqqarsartariaqarpugut massakkut, allatut suliaq taanna ingerlanneqartariaqarput, periarfissaq allanngorput, aamma taava Folketingimi suliassaq allatut qiviarneqartariaqarpoq. Qanoq soorlu allatut? Ila isumaqarpunga EU qiviaraanni periarfissanik ulikkaavittoq uagut nunarput atorsinnaassagut malersulaarinnarutsigit soorlu assersorlugu sila allanngoriartornerani tunngatillugu. Taava ila illoqarfiit ilai misigivaat permafrost tammariartortoq. Aqqusinersisusut, illusisusut. Tamakkua ajornartorsiut taamaattoq imaalluarsinnaavoq EU-minngaanniit ikiorsarsiorsinnaavugut aningaasarsiorsinnaalluta taanna isumaginissaanut. Taava imaappoq EU suleqatigerusupparsi. Tassa taanna akisinnaanngilara ila Inatsisartut maani aamma suli aalajangersimannginnamikku EU suleqatigerusunneripput. Kisianni illit taanna soqutigivat? Soqutigivara aap. Illimmi, Niels Thomsen? Uanga imannak oqarusuppunga EU-mi ilaasortaanngikkaluarluta EU suleqatigissavarput ila. EU suleqatigissavarput, USA suleqatigissavarput. Soorlu kikkut sutigut tamarmik EU. Qanoruna-qarpit? Soorlu sutigut EU suleqatigissavarput. EU niuerfissuup annertoorujussuaq. Niueqatigivarput EU iluaniittut nunat ilai niueqatigereerpagut. Tassa ila EU niueqatigiinnikkut suleqatigiiffissuartut aallartinnikuugami. Taanna pulaffigisallugu soqutiginartorujussuuvoq. Aamma ikaniippoq USA, aamma kangiani nunat ila. Suleqatigiiffiit tamakkua ammaffigisariaqarpagut. Immaqa ilaatigut oqanngikkaluarluta toqqaannartumik ilaasortaassalluta. Soorlu sanilimmik Aviaja oqaatigigaa ilaasortanngornissamut apeqqut taanna Inatsisartuni isumagineqartussaavoq Folketingimi ilaasortaatitat suliarisussaanngilaat. Kisianni Folketingimi ilaasortaatitat taama suliassaat ilagivaat nunarput sinnerlugu aallartitatut ilaatigut immaqa periarfissanik qaninnerullutik ujartuisinnaaneq. Politikerit assigiinngitsut EU-miittut oqaloqatigalugit matut ammarterlugit ila. Akueriuminaappoq qassalluni EU-mut ilaasortaanngilagut taakku kammagerusunngilagut ila. Politikerit sulinermi aamma ilikkagassaq pingaarutilik tassaavoq kammassarsiorneq ila oqaloqatiginnissinnaaneq ilaatigut isumaqatiginngikkaluakkani aamma. Taava imaappoq kikkut tamaasa tikilluaqquasi suleqatiginnikkusussinnaasut. Nunatsinni siuarsaataasinnaasumik ujartuinermi kikkut tamarmik oqaloqatigissavagut. Oqaloqatigiinnerit tamakkua takutittarumaarpaat arlaatigut pituttuinerusumik suleqatigiittoqassanersoq, immaqa isumaqatigiittoqassanersoq arlaatigut. Ingerlaqqitsinnitta qineqqusaarutisi ilaanninngaanniit takusaqaqqilaassuugut. Isumaqarsimanngivikkaluarpunga nammineq politikkimut appakaatissallunga. Kisianni Kalaallit Nunaanni qimarranneq, Flugten fra Grønland, takugakku, misigisimavunga allanngueqataarusullunga, nikisitseqataarusullungalu. Allanngueqataarusupputit nikisitseqataarusullutillu. Taavami una sooq illit Folketingimukarniartutit? Uanga aamma oqareerpunga siusinnerulaartukkut. Namminersorneq 2009 eqqunnikuuarput. Tassanilu politikkikkut nunatsinni immaqaluunniit Folketingimi issiasussatta pisussaaffilereerpaatigut kalaallit, kalaaleqatitta siunissaq namminiilivikkiartorneq ornillutigu isumannaattumik politikkimik ingerlatsinissarput. Soorlu suunuku allanngortikkusukkitit? Ila tassani filmimi takutinneqarami assigiinngitsut uanga soorlu isinninngaanniit akueriinnarneqarsinnaanngitsut politikkikkut ingerlatsisimasut suliarisimasaat meeqqanut tunngasuuppata, utoqqarnut tunngasuuppata. Taava arlaatigut uanga aamma nikisitseqataarusullunga aalajangersimavugut suli saniuteqaqataarusullunga. Soormami taava nunatsinninngaanniit taakku nikisitseqataarusukkuit suliarinngikkit? Nunatsinninngaanniit massakkut kommunalbestyrelsimi ilaasortaavunga. Tassani aallartissinnarlunga massakkut misigisimasimavunga politikkikkut alloriaqqinniarlunga. Taavalu isumaqarlunga Folketingi aamma pissanganartutut suliffittut ingerlassinnaallunga. Taava imaappoq Folketingimut ilaasortanngussagaluaruit kommunalbestyrelsimi ilaasortaanerit ingerlatiinnarniarpat? Tassa ingerlatiinnarniarpara. Taamatut aalajangernikuuvunga. Taavalu ingerlaqqippallaartinnata aamma allamik takusaqaqqilaassuugut. En af mine mærkesager er det videregående uddannelse i Danmark. Det er essentielt, at de grønlandske studerende, der vælger at rejse til Danmark for at tage sig en videregående uddannelse, bliver sikret de bedste rammer for at gennemføre og få en positiv oplevelse ud af det. Når jeg kommer i Folketinget, så vil jeg arbejde for de grønlandske studerendes rammer i Danmark. Suunukua Danmarkimi atugassarititasut aaqqikkusukkitit? Uku uani ilinniartut atugassarititai eqqartussagutsigit. Ja, uanga tassa taanna sulissuteerusuttorujussuuara, kalaallit Danmarkimi ilinniaqqeriartortut, isumaqarama siunissariatsigit taakkua inuusuttut taamaasiortut. Aamma isumaqarpunga pitsaanerunngorsinnaasoq massakkut ingerlanera, tassami. Assigiinngitsunik iliuuseqarsinnaavugut, kalaallit Danmarkimi ilinniartut pitsaanerusumik aqqutissaqarfissatsillugit Danmarkiniinnerani. Soorlu assersuuteqarsinnaavit sunarpiaq una, soorlu assersuutigalugu aalajangersimasoq taasinnaaviuk suna aaqqikkusunnerlugu? Tassami una ila, nammineq ilinniartuugallarama, siulersuisuullunga aallartippagu ukua jobmesser. Tassa ukiut marlukkaarlugit suliffeqarfiit kalaallit qallunaat nunaannukartarput ilinniartut oqaluttarlugit. Taamaasiortarput aftaleliorniarsarisarlutik soorlu ilinniartut taakkua kalaallit suliffeqarfiit suleqatigisinnaassallutik ilinniarnerannitigut. Taavalu taanna suliarisarparput soorunami taava naammassippata ingerlaannaq angerlarniassammata. Kisianni taanna suliaq taamaaginnarpoq taamanili ingerlanneqaqqissimanngilaq, isumaqarpunga malersorneqarsinnaasoq. Taavalu aamma isumaqarpunga siullerpaarpaamik ilinniartut aamma oqaluunneqartariaqartut, tusaasariaqarpugut qanoq nammineq eqqarsaateqarnersut, piumassuseqarnersut. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Attaveqarfiginikuuigit taakku ilinniartut Danmarkimiittut? Naamik, suli attaveqarfiginikuunngilakka, suli aallartinnikuunnginnama. Kisiannimi qanoq ilillutit qineqqusaarutigisinnaavigit attaveqarfigisimanagillu, soorlu Avalaap siulittaasuata oqaloqatiginerani paasivara, qineqqusaarutigigaluarlunga ataasinnguamilluunniit attaveqarfigisimanngilatit pitsanngorsaqataaffigerusullunga immaqalu maannakkorpiaq ukiut amerlalaareersut, tassami ukiut marluk pingasut qaangiutereerput illit ilinniarnerpit naammassineraninngaanniit atugaallu immaqa allanngorsimassaqaat tassunga naleqqiutissagaanni. Pissusissamisuunnginnami qineqqusaarutiginnginnerani attaveqarfiginissaa. Suu, tassa taamaasiornikuunngilanga, uanga nalinginnaasumik suliffeqarnikuuvunga una qinerseqqusinni aallartinnani. Kisianni malinnaaffiginikuuara soorunami suli nalunngilara amerlasoorpassuit naammassisut ingerlaannaq Kalaallit Nunatsinni uterneq ajortut. Isumaqarpunga taanna allanngortissinnaagipput, pitsaanerunngorsinnaaguni atuarneratigut, ila atuarnerani, qanoq, ila misigissanngillat qimanneqarsimasut. Misigissanngilaat Kalaallit Nunaat qimakkamikku Danmarkimi ilinniaqqinniarlutik soqutigineqanngitsut. Pingaartorujussuuvoq taanna misiginngikkaat soqutiginartorujussuupput. Aamma ilinniartuinnaallutik suli soqutiginarput. Ukiut marluk pingasulluunniit ilinniareerpata pikkorissartorujussuunikuupput, tassanngaanniit atorfissaqartittarpagut. Taamaattumik una isumaqarpunga una taanna projekti aftaleliorluni taamatut ilinniartut suliffeqarfiillu maani nunatsinni taanna nukkersartariaqartoq. Ingerlaqqitsinnattalu kingulleq takusassarput isiginnaalaassuarput. Uanga qinerumma qulakkiissuat Folketingimi angerlaassorsinnaasatta pitsaasuutillugit angerlaassornissaat. Folketingimi suliassat ilagivaat suliassaqarfiit angerlaassugassatta pitsaasuunissaat qulakkiissallugu. Tassani qallunaat naalakkersuisui eqqummaariffigineqartariaqarput. Niels Thomsen, qallunaat naalakkersuisui eqqummaariffigineqartariaqarpoq. Qanoruna eqqummaariffigineqartariaqartut? Aallaqqaammut iluatsillugu oqarusuppunga oqallinnerup maannamut imatut isumaqalersitsisinnaanera kukkusuummat. Tassa ilaatigut ima isumaqalersitsisoqarniarsarivoq qineqqusaartut akornanni Folketingimut ilaasortanngoraanni taava suut susassaqarfiit angerlaassorsinnaanissaat immaqa aalajangersinnaanngorlugu. Taanna kukkuneruvoq. Taamatut pisinnaatitsineq Inatsisartut aalajangertussaavaat susassaqarfiit suut angerlaatissannginnerigullu. Kisianni Qallunaat Nunaannut tunngatillugu pingaaruteqartorujussuuvoq susassaqarfiit angerlaassinnaasagut taakkua pitsaasuunissaat qulakkiissallugu. Assersuutissatsialaqarpoq susassaqarfinni immaqa oqarluaannarani sumiginnangaasimasunut angerlaassisimalluta. Peqqinnissaqarfik 92-imi angerlaannikuuarput. Ilaatigut immaqa taamanikkut suli piareersaasiornermi suliap killilimmik pitsaassuseqarsimanerata kingunerisaanik aaqqiiniarnermut nukippassuit aningaasanik nalillit aamma annertuumik atorsimavagut. Taamatut inissinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Taamatut inissikkumanani qallunaat naalakkersuisui oqaloqatigineqarsinnaasariaqarput, piumasaqartoqarsinnaasariaqarpoq. Aamma Demokraatini suleqateqarnissamut piumasaqisassat ilagivaat attuumassuteqanngitsumik misissuititsisoqassasoq. Misissortikkusupparput susassaqarfiit taakku namminersorneq pillugu inatsimmi aalajangersaaffigineqarsimasut angerlaanneqarsinnaasutut ullumikkut qanoq inissisimappa ilaa. Taava takusinnaassuarput ilaatigut immaqa qulequttat ilaanni ajunngitsumik inissisimasoqarpoq ilaanni suliassaqarluni. Tassa taava suliassartallit qallunaat naalakkersuisui suliarisariaqarpaat. Aamma suliassaallu unaavoq angerlaassinissamut isumaqatigiittoqarsimatillugu immaqa sumiginnaalinnginnissaq. Pasillernermik aallaaveqartarunaraluarpoq kisianni taanna atorusunngikkaluarlugu kisianni ernumanarsinnaasut unaagami oqarutta ukiut aalajangersimasut qaangiuppata angerlaassisussaavugut taava taanna tikitsinnagu qallunaat naalakkersuisuisa immaqa taanna susassaqarfik killilimmik soqutigilerlugu aningaasaliiffigisarunnaarlugu illunut tunngasuuppata taakku immaqa paariunnaarlugit. Tassani Folketingimi sulisutta, tassa sinniisatta suliassat tamakku aamma ilaatigut suliarisussaavaat. Illit Folketingimut ilaasortanngussagaluaruit Danmarkimut nuussimarpit? Folketingimut ilaasortanngoruma pisariaqarluinnarpoq Danmarkimut nuuttariaqarnissaq. Pimoorussinertut isiginngilara Folketingimut qinigassanngortissaguma suliarlu taama annertutigisoq nunatsinninngaanniit ingerlanniarsarissagukku. Ilaquttakka ilagalugit Danmarkimut nuuttariaqassuugut. Suliaq pimoorullugu aallartissooq ullormi siullerminngaanniit, suliap soorpiavinnera ila pulaffigisariaqarpara massakkut atuarsimasakka oqaluttuallu tusarsimasakka malillugit ilisimavara. Tassa pulaniarsarisimavunga kisianni ullormiit ullormut sulileruma aatsaat paasiartulivissuara. Kiisalu aamma politikerit sulinermi ima pingaarnerpaaq unaavoq attaveqaatit ila. Inuit, partiit, allallu sulisut ila. Tamakkua aamma ullormiit ullormut taakku pilersikkiartuaartussaapput. Tassa Danmarkimut nuuttariaqartussaassuunga naluara qaqugumorsuussanersoq kisianni piffissaq siulleq sivisussusilinngikkaluarlugu taamaattariaqassaaq. Taava imaappoq Inatsisartuni sulineq unitsinneqartariaqassaaq. Tassa Folketingimut isissagaluaruma tassa suliassama siulliit ilagivaat Inatsisartunut sulinngiffeqarnissama nalunaarutiginissaa. Ane Lone, illit kommunalbestyrelsimi ilaasortaaginnarniarputit. Pimoorussinertut isigaajuk taamannak marlunnik ilaasortaaffeqassaguit? Una siullermik erseqqissaatigissuara kommunalbestyrelsimi issiasarpugut, ullumikkut saniatigut suliffeqaatigalutik issiasarput. Tamakkiisumik suliffiunngilaq kommunalbestyrelsimi issiasuunissaq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaaneq. Aamma suleriaasitsinni kommunalbestyrelsimi imaattoq piginnaatitaaffeqarpugut telefonikkut peqataanissatsinnut. Ilaa soorlu kommunerput angisoorujussuuvoq isorartoorujussuullunilu. Qaanaamiikkuit imaluunniit Kangaatsiamiikkuit telefonikkut peqataanissannut periarfissaqarpugut, suleriaasitsinni inissaqarpoq. Taavalu uani kommunalbestyrelsimi ataatsimiittarnerit ima akulikitsiginngillat peqanngittaqattaarnissaq naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Ukiumut arfinileriaannarluta ima kommunalbestyrelsimi ataatsimiittarpugut. Nis Thomsen. Pimoorussinertut isigaajuk kommunalbestyrelsimi ilaasortaaginnarniartoq Folketingimut ilaasortanngussagaluaruni? Tassa Aani Lunap nalilerpaa kommunalbestyrelsimi ilaasortaanini attassinnaallugu oqarneratulli arfinileriat ukiumut ataatsimiittarput. Aani Lunap taanna naammassisinnaallugu oqarnera upperilluinnarpara, kisianni uanga Inatsisartuni ilaasortaanera allaavoq. Takanani ullut tamaasa suliartortariaqarpugut, atuagassarpassuaqarpoq, ataatsimiittarpugut arfinileriaannaanngitsut tassa ulluni. Kisianni ullorpassuarni ila qaammaterpaalunni ataannartumik ataatsimeeqattaartarpugut. Massakkut Folketingimi ilaasortaasimasut takusarpakka utikattartut. Namminerlunga apeqqut una pigisarpara qanoq ilillutik suliat taama annertusisut marluutillugit ingerlassinnaavaat. Uanga taamatut sulisinnaassagunanngilanga ila. Suliara uanga ingerlatara sunaluunniit pitsaasuutillugu ingerlakkusuttarpara. Taavalu suliara pitsaasuutissagukku nalilerpara nukikkut tamakkiisumik Folketingimi atortariaqassallugu. Aviaja, illit qineqqusaarutissinni imaluunniit qineqqusaarutersi isiginnaaraanni takuneqarsinnaava tamassi ataasiakkaarlusi anguniagaqartusi? Oqaluttuussinnaavinga Demokraatit suna assersuutigalugu qinersiartorpunga uanga. Taava Demokraatit krydserpara. Arlaataluunniit krydserpara taamani. Taava qanoq paasisariaqarpa suna ataatsimoorullugu anguniagaraasiuk? Ataatsimoorullugu tassa anguniarsarivarput una nunarput siuarsarniarlugu. Aamma taamaattumik una oqarnikuulluta ila ila tapersersuinianngitsugut, danske politikkikkunni tikkuaanianngilagut soorlu kikkut tapersersorniarlutigut. Taamaallaat uagut eqqarsaatiginiarparput kalaallit qanoq siuarsarsinnaaneripput. Tassa taanna pingaarnerpaavoq uagutsinnut. Aani Lone Bagger, taanna pingaarnerpaava tassa, assersuutigalugu Demokraatit krydserneqarpat taassuma krydsisup suna anguneqassasoq naatsorsuutigisariaqarpa? Tassani krydsisup Demokraatimi qularutigissanngilaat isertitaqassalluni sulerusuttumik. Pissutsinut tassami, qanoq, ujarlillaqqittumik pissutsit assigiinngitsut qulaajarnissaannut. Aamma uani anguniarparput, eqqaaseqattaareeraluarlugu namminersornerup eqqunneqarnerani tassani susassaqarfiit assigiinngitsut, qulaajagassat, killiffissiugassat, imaattoq, Kalaallit Nunaannut sunniuteqartupilorujussuit, taakkua aamma iserfiginissaat pisariaqarpoq. Niels Thomsen. Aap, taanna apeqqut pitsaasorujussuuvoq ila Demokraatinut suna ataatsimoorfigigipput. Tassa politikkikkut namminersulivinissarput siunertarivarput. Ukiulernikuunngilarput, kisianni avanerujussuarmiut tamatta piviusorsiortumik eqqarsarluta naatsorsorsinnaavarput. Taanna pissappat aningaasaqarnikkut imminut napatilersimasariaqarpugut. Ullumikkut oqartussaaffiit ilaat Qallunaat Nunaanni aqunneqarput. Folketingimi taava issianissami tassani soqutiginaleramik taanna ila. Folketingip aqqutigalugu oqartussaaffiit angerlaannikuunngisagut taakkua toqqaannarnerusumik suli sunniuteqarfigilersinnaassagatsigit. Siunertatsinnut naapertuuttumik. Qineqqusaarutitta qulequttat assigiinngitsut taanna aamma ikorfartortussaavaa tassa imminut napatittumik aningaasaqalernikkut politikkikkut namminersulivinnissaq. Ilinniartitaanermut tunngasut, peqqinnermut tunngasut, nunanut allanut politikkikkut aamma pissutsinut tunngasut ila. Qulequtarpassuillu allat ilaatigut Inatsisartuni ingerlanneqartut kisianni aamma pinngitsoornatik Folketingimi ingerlanneqartussat. Tassa taakkua marluutillugit suliat taakku pimoorullugit taava ornitarput taanna ornikkiartuaartussaavarput. Illit qanoq isumaqassagaluarpit, assersuutigalugu qallunaat politikeriit nunatsinnut akuliniarsarigaluarpat politikkikkut? Susassaqarfinni angerlaatereernikuusatsinni pissusissamisoorsorinngilaq qallunaat politikeriit akulerutissappata. Aamma nalunngilara uagut Demokraatininngaanniit oqariartorpugut Qallunaat Nunaanni pissutsinut toqqaannarnerusumik akulerukkusulluta. Kisianni taanna paatsoorneqassanngilaq. Imatut paasineqassanngilaq oqartugut ulluinnarsiutaarpalaarnerusunik Qallunaat Nunaanni pisuni akulerutissasugut. Tassani akulerunnianngilagut. Kisianni pisuni Kalaallit Nunaannut toqqaannarnerusumik sunniuteqartuusuni akuleruttussaatitaavugut. Uunga akuerinngilarput oqartarneq Qallunaat Nunaanni pisuni akulerunnianngilagut. Taanna uanga nalilisarnera malillugu utoqqatsissutipalaajuvoq immaqa suliap pimoorukkusunnginneranut. Ilaatigut Qallunaat Nunanut Allanut politikkikkut pissusilersortarpoq. Aamma nunassittarnermut tunngasunut tassa allamiunut pissusilersortarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermut tamanut sunniuteqartumik. Tamatumani Kalaallit Nunaata isumaa nipaa ersarittumik Folketingimi apuunneqarsimasariaqarpoq. Isummersoqataasariaqarpugut Qallunaat Nunaat sorsunnernut imaluunniit pingaarutilinnut apeqqutinut isummersoraangamik Kalaallit Nunaata isumaa apuuttariaqarparput ilaa. Uagut qulaalluta suna tamaat pissanngilaq. Uatsinnut attuumassuteqaraangata apeqqutit. Niels Thomsen, oqaatigaarsi aamma qinersisartut soqutigisaat siuarsarniarlugit. Qanoq iliorlusi qinersisartut soqutigisaat siuarsarsinnaavisigit? Apeqqut taanna pitsaasorujussuuvoq ugguunakkut ilaatigut ima tigussaanngitsut akissutit aamma tigussaanerusut. Tigussaanerusut alla taassagukku peqqinnissaqarfiup iluani. Kalaallit uagut, aamma tassami inuit tamatta, nammineq aalajangersinnaanngilarput arlaatigut pisoqassanersoq. Ilaatigut ajoraluartumik kalaaleqaterpassuagut Qallunaat Nunaannut suliaritikkiartortariaqartarput. Ilaatigut sivisoorujussuarmik takanna najugaqartariaqartarlutik. Ilaatigut immaqa toqunissaq tikillugu takananiittariaqartarlutik. Taava ugguunakkut taakkua inuunerat oqilisaaffigisinnaavarput aamma ilaatigut immaqa inuunerat sungiusimasaq maani nunatsinniittoq takanunga aamma atuutilersitsisoq soorlu nerisoq eqqarsaatigalugu. Amerlasoortigut Qallunaat Nunaanni qanoq kalaaleqatigut tasamunnartarput immaqa ullut tamaasa ulloqeqqanut unnukkullu kalaalimerneq nerisaqartuusut. Taava Qallunaat Nunaanni pigunik qallunaamerngit nerisariaqalertarlugit ilaa. Puulukit, nersussuit, ivigamernillu ilaa. Taava taakkununnga pingaartorujussuussaaq aamma immaqa ilaatigut kalaaliminernik nerisaqarsinnaalerneq. Taava Folketingimi ugguunakkut taanna anguneqarsinnaagami Qallunaat Nunaanni napparsimaveqarfiit assigiinngitsut, tassa Rigshospitalini eqqarsaatiginagu, taakkua Folketingi aqqutigalugu aamma aqqutissanik ujartuilluni qanoruna kalaaleqatigut uagut nerisanik sungiusimasaminnik nerisinnaasut. Muslimit aalajangersimasumik nerisarput. Vegetarit aalajangersimasumik nerisarput. Inuit assigiinngitsut assigiinngitsunik nerisaqartartut, imaluunniit nerisinnaanngitsut aaqqissuussiffigineqartarput. Folketingi aqqutigalugu. Uagut aamma taamatut pisinnaavugut. Aviaja, illit danskit imaluunniit Danmarkimut tunngassuteqartuni ilaasortaanera Folketingimi aalajangiisooqataasussanngorluarpat, qanoq iliussagaluarpit? Uteqqilaarsinnaavit apeqqut? Aa, assersuutigalugu Danmarkimut imaluunniit Folketingimut ilaasortanngorputit. Aa. Taavalu ilaasortaanerni illit assersuutigalugu Danmarkimi pisut eqqartorneqartillugit illit taasinerit apeqqutaalissagaluarpat, qanoq iliussagaluarpit? Ja, tassa taannaana pisinnaasoq, taamaasissagaluarpata uagut angorusutagut eqqarsaatigissavakka soorunami. Nunarput siuarsarnissaa nalunngilara imminnut utertaqattaartugut kisianni tassa taanna eqqarsaatigalugu taamatut atussagaluarpara. Apeqqutaassagaluarpoq soorunami situation qanoq innersagai sorleq apeqqutaanersoq kisianni tassa taanna eqqarsaatigiuaannarlugu, tassa taamatut atussagaluarpara, taamatut inississagaluarpara isumaqarpunga aamma qunussanngitsugut ilaanni taamatut eqqarsartarluta taamaasisaraangata ilaa Danmarkimi. Uagut 90 mandatiusinnaagutta, nikisikkussinnaagut, taamaasiortariaqarpugut ilaannikkut. Qunussanngilagut nammineq immitsinnut killilersuinnartarpugut. Niels Thomsen, arlaat natungamik. Aap, taanna nutaaliaanngilaq. Una killormut immaqa saallugu isorisassaaq uaniippoq. Nunatsinninngaanneersut ilaasortaatitatta arlaannuk taasisinnaanertik tunniuttarpaat. Taava oqarlutik ilissi uagut taasisinnaanerput atortassuarsi politikkikkut ilusilersuinissinni. Tassa nilleratik ilaa. Massakkut aamma tusarparput ilaatigut partiit aalajangersimasut taamatut pilersaareertut. Partiimut imaluunniit eqimattamut aalajangersimasumut tassa aappaluttukkormiut tungujortukkormiunut taasisinnaanertik tunniutereerpaat. Imatut inissisimanianngillat oqarsinnaallutik una tassa pisoq aalajangersimasoq uagut imannak isumaqarfigigatsigu taperserniarparput imaluunniit tapersernianngilarput ilaa. Aamma takusareernikuuarput 70-ikkut aallartinneranni Moses Olsen Danmarkimut aallarnikuuvoq taamanikkut naligiittoqartoq kalaallit taasinerat aalajangiisuulluni ilaa. Taamatut pinissaq kissaatiginartuuvoq ilaa. Ugguunakkut kissaatiginarami arlaatigut naligiittoqartillugu taava uagut taasinerput aalajangiisuussappat Taanna nunatsinni iluaqutaasumik isumaqatiginninniarnikkut angusaqarsinnaassagatta. Ajorneq uaniippoq akeqanngitsumik taasisinnaaneq arlaannik tunniukkaanni. Taava una suleqateqarnissassinnik tunngasoq saakkutsigu. Oqaatigivarsi erseqqaartorujussuarmik tassami suleqateqarnissassinnut qanoq ammaffiginillusi qanorluunniit. Imaanngilaq nalornerpaluttumik nipeqarassi soorlu suleqatissassinnik suli aalajangiussissimanngitsusi. Taamatut oqarneq isumaqarpunga kukkunerusoq. Nielsip eqqaareerpaa Kalaallit Nunaannut sunaana iluaqutaanerpaassasoq pituttorsimannginnitsinnut. Uagut aalajangernikuuvugut pituttorsimanata Kalaallit Nunaannut mandaaterput tunniunniaratsigu. Soorlu allanut eqimattanut partiinulluunniit aalajangersimasunut tunniutiinnarnagu maattoq. Soorlu assersuutigalugu immaqa inatsisiliortunik Qallunaat Nunaanni inatsimmik arlaannilluunniit aalajangiiniarunik kalaallillu Folketingimiittuutitaat tassaniinnatik. Tassa taasisinnaanertik tunniuttarpaat oqarlutillu sinnerlugaakkit taasiniarit ila. Immaqalu isersimaffigivallaarnagit suna piniarneqarnersoq. Arlaannut pituttorsimaneq Qallunaat Nunaannut pissutsinut aamma akulerunneruvoq. Ila. Aviaja. Isumaqarpugut uagut nukittunerusugut taamatut ila, suleqateqarnikuuvugut uagut Danske Folketingimi Konservative tassanilu misigisaqattaarpugut aperineqanngitsoortugut allaat Kalaallit Nunaat tunngatillugu saateqaraangata aperineqanngilagut. Aamma takusinnaavarput soorlu ila Lars Emil Johansen massakkut Socialdemokratgruppe tapersersorpaa. Taamaasigamili soorlu tarrittoq takuneqartarunnaalersimavoq, tusaanaqartarunnaatalersimavoq ila. Så isumaqarpugut nukittunerussasugut taamatut nammineq qununata nammineq ingerlaannarluta. Niels Thomsen. Tassa Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut siumoortumik oqarsimannginnerput nalorninerusoq. Kisianni silatusaarnertut isigivarput. Eqqarsaatigilluarsimavoq taanna apeqqut. Qangalili aamma piareersarnitsinnili eqqartortarsimallutigu. Uunga inissisimavugut isummersinnaassuseqarnermik takutitsinerusoq. Taava kiffaanngissutsimi pingaartitsinertut aamma isigineqartariaqartutut isumaqarpugut. Uagut oqarnianngilagut kiffaanngissuserput, ima isummersinnaanerput arlaannik tunniullugu. Kisianni pisoqartillugu Kalaallit Nunaata siuarsarsinnaanissaa eqaattumik ujartorsinnaajuaannarumavarput ila. Tassa ullut tamaasa sulinikkut politikkikkut silaannaq apeqqutaatillugu periarfissamik takunnikkaangatta uagut oqarsinnaarusuppugut qanoruna iliornikkut Kalaallit Nunaanni iluaqutaasumik immaqa isumaqatigiinnermik arlaannik ilanngussinnaasugut. Tassa suliap pimoorunnera. Allaassagaluarpoq immaqa siumoortumik oqarluni uagut qinigassanngortippugut, qinerutsigut ikkununnga taasisinnaanerput tunniunniarparput. Immaqa aallaqqaammut isumaqatigiissutinik aalajangersimasunik pinnattoqalaassooq. Kisianni taakku ila aallaqqaammut angusimasat, taava immaqa sulluginassapput, tassa annikiginassapput, politikkikkut pissutsit nikerartarnerisa qularnanngitsumik angusassat annertunerussuutissuai. Qanittukkut soorlu takuarput 2020-mi taasaanni isumaqatiginninniarnermi tassa aningaasaqarnermut tunngasumik. Ilaatigut qallunaat naalakkersuisui massakkut amikkittoqqapput ataatsimik, tassani ilaasortaatitagut eqaattumik oqarsimasinnaagaluarunik uagut arlaatigut ilaassagaluarutta suna pinnassinnaavarput ila. Kalaallit Nunaanni iluaqutaasumik. Saarimut sillimaniarneq taanna massakkut unammillernartumik inissisimavoq. Immaqa tamakkununnga tunngatillugu iluaqutitsialammi isumaqatigiissusiorsimasinnaagaluarluta. Naggaterpiaatigut Ane Lund Bagger. Qaqugu una kingullermik nunatsinninngaanniit Folketingimut ilaasortaatitaqartariaqartugut naatsunnguamik? Tassa ulloq taanna namminiilivikkutta aatsaat Folketingimi ilaasortaatitaagut naammassissamassappat suliassaat. Demokraatit Folketingimut qineqqusaartitaat qujanaq maani apeqqarissaarfigisinnaagassi. Erniinnannguaq suleqatima Mikkel Bjarne Lundip qallunaatut Demokraatinut apeqqarissaarneq ingerlatissavaa. Oqallinnissamullu sianertoqarsinnaavoq 2015-iminngaanniit tassa erniinnannguaq uku qineqqusaartut apeqquteqarfigerusukkaanni radiukkut. Unnussiorluarisi.